Kasus anyar terkonfirmasi positif COVID-19 ring Kabupaten Buleleng, pungkuran puniki wenten penedunan. Nganutin data sane kawedar Soma, 19 Oktober nyinahang wilangan paweweh kasus anyar wenten petang diri miwah sane kenak nem diri. Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Buleleng mawali ngwedar panglimbakan kasus COVID-19 ring Kabupaten Buleleng, Soma, 19 Oktober 2020, sane nyinahang pawewehan kasus anyar terkonfirmasi wenten petang diri pasien, adiri saking Kecamatan Sukasada, kalih diri saking Kecamatan Buleleng, miwah malih adiri saking Kecamatan Banjar. Indik pasien sane kenak wenten nem diri. Kecamatan Banjar adiri, Kecamatan Seririt adiri, Kecamatan Buleleng wenten tigang diri miwah adiri saking Kecamatan Sukasada sane kajantenang kenak. Antuk punika, wilangan kumulatif pasien sane kenak ring Kabupaten Buleleng kantos 265 diri. Indik kasus terkonfirmasi anyar antuk wilangan kumulatif wenten 968 kasus. Konfirmasi baru sebanyak empat orang, yaitu satu Kecamatan Buleleng sebanyak dua orang, dua Kecamatan Banjar sebanyak satu orang, tiga Kecamatan Sukasada sebanyak satu orang. Dua sembuh sebanyak enam orang, yaitu satu Kecamatan Gerokgak sebanyak satu orang, dua Kecamatan Sukasada sebanyak satu orang, tiga Kecamatan Buleleng sebanyak tiga orang, dan empat Kecamatan Seririt sebanyak satu orang. Tiga, kasus konfirmasi dalam perawatan sebanyak 55 orang. Kantos mangkin Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Buleleng kantun ngrawat 55 diri pasien ring makudang-kudang rumah sakit ring Buleleng miwah isolasi mandiri ring Denpasar. Komang Yuda, Bali TV.